Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. Bonjour mes amis, comment ça va? Welcome to the first episode of my spoken French series. Today we are going to look at self-introduction, présentation de soi. We are going to look at how to say a few sentences around this topic in French. So let's get started with the first sentence. Look at the first sentence. Let me introduce myself, right? So you say, je me présente. Je me présente. Sentence 2, my name is. You say, je m'appelle. Je m'appelle Abby. Je m'appelle Abby. Next sentence, I'm an Indian woman. Je suis indienne. Je suis indienne. I'm an Indian man. How to say that? Je suis indien. Je suis indien. Je suis indienne for woman. For a man, it would be je suis indien. If it is a French man, he would say je suis français. Je suis français. French woman would say je suis française. Je suis française. Englishman, je suis anglais. English woman would say je suis anglaise. Je suis means I am. Je suis indienne. I am Indian. Next sentence, I speak English and French. Je parle anglais et français. Je parle anglais et français. Since you have just begun learning French, you can say je parle anglais, un peu français, a little French. Je parle un peu français. Je parle un peu français. Next sentence, j'aime cuisiner. I like cooking. J'aime cuisiner. I like cooking. J'aime chanter. I like singing. J'aime chanter. Je n'aime pas regarder la télé. I don't like watching TV. Je n'aime pas regarder la télé. So I like is j'aime. I don't like. Je n'aime pas. And finally, au revoir. It simply means bye. Alright, now you're going to see my student introduce herself in French. She is going to be using the expressions we just saw. So watch her introduce herself in French. Bonjour mes amis, je me présente. Je m'appelle Shivani et je suis avocat. Je suis indienne. Je peux parler anglais et un peu français. J'aime beaucoup écouter de la musique et regarder des séries. Je n'aime pas lire. Bon courage pour votre apprentissage de français. Au revoir.